kebetulan ada proyek atau project bore up Vario 125 dengan bore up kit Moto One series seperti nanti di depan kita ini. Oke, seperti itu. Nah, ini udah komplit semua. Motornya barang-barangnya udah siap semua, udah komplit semua. Ini nanti tinggal kita sekuri ulang lagi biar rapat, memastikan rapetnya, lalu motor tinggal turun dan eksekusi. Karena ini motornya masih utuh, baru akan kita turunin sekarang. Kemarin kita fokus nyiapin bubut-bubut ini dulu yang belum pada siap, dan nyepak-nyepaknya barang-barangnya yang nanti tinggal dirakiti. Kok dadar dipantengi wae. Tenane level-level. Enggak, wah kebiur banyu apa nih? Kabeh kok dadar dintani ngono iki merungsung. Urusan. Kira kowe lho, Dul. Wila. Ora wila iki wis dopane nang kene.
Raurung bongkar meneh. Wes seneng ya. Dan ini baru aja berdiri, tinggal kita coba hidup. Air radiator baru aja masuk, udah dimasukin semua, shock tinggal dipasang, dikencengin. Nah ini udah kepasang semua, cuman ini yang perlu diketahui, ecunya masih standar, belum dipasangi juga nih, belum ganti. Nah ini tinggal selang-selang tok, nggak apa. CPS sudah kepasang. Downdraftnya yang menggunakan TPE manifold sonic tadi udah pasang juga, cuman tensioner masih standar, sistem radiator juga standar. Jadi termostatnya ora di nganu ya, ora bypassan toh? Enggak. Masih standar juga. Jadi intinya sistem radiatornya masih standar semua, radiator juga standar, spek yang kayak gitu tadi. Seperti yang ada di part sebelumnya kita bahas rincian part yang akan dipasang di Vario ini. Nah, seperti yang di prosesnya tadi, ini akhirnya udah berdiri. Sekarang tinggal kita coba hidupin nih. Bismillahirrahmanirrahim. Wah, alhamdulillah langsung keren. Halus. Alhamdulillah
kalibrasi manual dari ecu standarnya ini dulu, dan saran selanjutnya mungkin ke ownernya buat ganti ecu biar bisa di mapping, biar dipasin semaksimal mungkin, ben ora ngok banget, atasnya juga tetap isi. Oke, sekilas aman, mesinnya juga udah halus, alhamdulillah. Ini nanti tinggal coba test ride, dan mungkin jika ownernya pengen dyno nanti kita dyno. Yang jelas PR-nya tinggal mapping aja kalau sudah ganti ecu, dan kiriannya nyesuaiin lagi. Oke, gitu aja mengenai proyek Vario Tour Up 61 dengan piston kit Tour Up kitnya Moto One, terus headnya 150 set dengan isian PRT, TB downdraft, dan Velocity TB32 manifold downdraft TPS PRT.